Sabachi Banachugu. Mips. Bugapazo. Nizo. Shantasti. Waba Blong. Doe fotograferen. Bla, Mior. En Andenken. Warum buhst mi do aus, ha? Unverschämter Kerl. Schön. Der Bai Dong. Reiß di bloß zusammen. Sonst hast du en Vampir im Nacken. So, eine Dusche hammer aa. Energie aufladen. Do wird nix aufgelad. Ich befürchte, ich muss mei Essen wegwerfen. Scheiße. Ich hab gemeint, das kann ich heimbringen. Hab's gut gemeint. Kuplarchnik. Kann ich das rein tun? Wirf ich do rein. Is das möglich? Net möglich. Scheiße. Was hat sie? Was hat denn sie? Er wird bewundert. Sie schauen sie, als er en Star gesehen hat. Mikey. Wo tut der? Geschirr abspülen, das tut er net. Wir sind im Hotel. Da dürfen wir die Sau rauslassen. Aber wir müssen den ganzen Scheiß wegwerfen. Ich mein, ich kann das Zeug aa nimmer. Dem war aber nicht so. Wo is er? Kommt der wieder? Dein Problem, oder wie? Reiß di bloß zusammen. Und der Karl muss auf jeden Fall duschen. Ja, wir müssen dann aufs Klo gehen. Und dann müssen wir uns auf die Suche nach dem Relikt machen. Und ihn schicken wir zur Terrakotta-Armee. Die war da hinten. Und der Karl fährt da, nein, der Mikey, der fährt ebenfalls da hinten. Weil ich glaub, da hinten gibt's eine Gruft. Oder? Mal schauen. Das ist die Armee. Ja, genau, schön. Gibt's da Treppen. Da werd ich mal runnerschauen. Sammeln. Liegt denn sonst noch was rum? Nix, oder? Wie schaut's aus, Karl? Wirst du bald fertig? Das ist mal möglich. Nach Hause zurückkehren. Ja, ja, das machen wir schon noch. Aber noch nicht. Wir müssen erst ein bisschen was entdecken. Okay, der Mikey ist schon unterwegs. Es dauert ein bisschen, gell, bis sich das mal aufbaut. Scheiße. Wo haben die eigentlich die Radl her? Was gibt's denn da? Sammeln. Da steht der Tisch rum. Liegt denn sonst noch was rum? Nix, gell? Moment. Was is das da? Schön. Das Camp Pfingstrose. Was is das, a Camp? Das is ja bloß a Scheißhaus. Schön. So was nennen die Camp. Und da kann er schlofe. Ach so. Für en Zwischenstopp. Geil. Da liegt noch mehr, schön. Hab ich wieder was entdeckt, gell? Da noch. Scheiße, ich werd reich. Überall. Werd narrisch. So viel Sachen. Oh Gott, noch mehr. Is ja fast wie bei Gothic. Was is mit dem Karl? Kommt der mal? Kann es mal sein, dass du mal daherkommst? Da kommt er, ha? Jawohl. Und natürlich bloß nicht mit dem Radl fahren. Gut. Hat er erfüllt. Und ihr müsset Raubwanzen finden. Toilettenbox sprengen. Was für eine Toilettenbox? Dreht er durch, hä? Die im Hotel. Keine Sonne, ja, ich weiß schon. Ich mag keine Sonne, ich weiß schon. Bin auf der Suche nach Raubwanzen. Bloß, wo find ich die? Ich hab schon mal zwei gefunden, gell? Aber jetzt sind die weggert. Geh mal da hin, Karl. Ins Camp. Der Tempel der Himmel. Raubwanze. Oh, da is eine. Da is eine. Aber so weit hinten. Scheiße. Geh mal ins Zelt rein. Nicht, dass der noch en Sonnenbrand kriegt. Was scheiße. Und Mikey, du brauchst ein Relikt. Ich schau mal da oben. Vielleicht gibt's da unten in der Gruft ein Relikt für uns. Schau dir das an. Ist das alles? Was gibt's da? Gar nix. Ein Schlüsselstein. Den hab ich gar nicht. Was tu ich da? Gar nix. Da is nix los. Eine beschissene Gruft, ha? Brauch a andere Gruft. Wie wär's denn mit dem Drachen? Geht um mich. Vielleicht gibt's da mehrer. Kann ja sei. Die Raubwanze, wie schaut die aus? Seh keine. Was? Was soll das sei? Seh gar nix. Das wird mir aber da angezeigt. Brauch e Lupe. Nix da. Da is schön. Dieses Vieh. Mehrere. Karl, vor mir. Bevor die fort sind. Jetzt sind sie fort. Oder wie? Sin dann do. Die verkriechen sich im Bodn drin. Müssen aufs Klo. Ja gut, do gibt's en Baum. Kann er gegen en Baum pissen. Geht genauso. Der Mikey is auf'm Weg zum Schlund des Drachen. Natürlich, zu Fuß. Relikt. Ja, liegt denn heraus nix rum, oder wie? Muss ich do extra rein? Do is noch en Stein. Kummt der do uff? Jetzt muss ich mol schauen, ob der die Wanzen erwischt. Zwei Stück brauch ich. In die Stadt gehen. Waren ma schon. Pass auf, er fangt die Wanzen. Oh, Kabla Veeb. Okay, eeni hat er. Brauch ich grad noch zwoate. Ah ja, Durscht. Kriegt er mol e Ding. Eine Plasmafrucht. Und jetzt brauch ich noch eine weitere Wanze. Aber woher? Nix mehr do. Die Einwohner haben schon alles weggefuttert. Kann ich do? Scheiße. Geht er do hin? Bis er nei auftaucht. Dabei schau ich mol zum Mikey. Und er telefoniert mit der Carla. Alter, wo bin ich? Komm ich nimmer aus. Soll ich nicht plaudern, sondern runner gehen? Ich such do e Relikt. Liegt do was? Nein, liegt nix. Und do, moin ich, war ich schon mol drinnen, gell? Aber bin irgendwie nicht weitergekommen. Betrachten. Ein Relikt. Wo wird das sein? Was war das für ein Move? Sammeln. Reich und schön. Trainiere 4 Stunden. Was, der Qual soll trainieren? Ja, gut. Trainieren ma. Warum aa nicht? Schlüsselstein. Wo find ich den? Keine Ahnung. Eine Geldtasche hab ich gefunden. Einlösen. Ein Relikt werd mir lieber, muss ich sagen. Eine Schatztruhe, da gibt's antike Münzen. Ja gut, Münzen. Aber kein Relikt. Scheiße. Wo werd ich den Stein herkriegen? Also den da. Der Schlüsselstein. Getrocknete Lebensmittel hat er gefunden. Brauch en Stein. Oh Gott, schee Insekten. Wie bei Indiana Jones. Eine Geldtasche. Na ja. 114. Ein Stein, ja, gut. Da gibt's nix mehr. Das heißt, ich geh wieder raus. Hilft nix. Gibt keinen Stein. Und er fahrt ins Camp nochmal, ja gut. Außer es treibt sich noch eine Wanze rum. Aber ich seh keine.